Azul. Akka tettwalim, plaṣa-yakini qqaren-as la place Lɛemmari Meẓyan, i d-izgan zdat lbaṭimu n tɣiwant, tɣiwant taqdimt, baṭimu aqdim n tɣiwant n Tizi Wezzu. Tettwalim aṭas n wid i d-yerzan, heggan iman-nsen déjà bac ad walin timlilit gar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akked tin n la Suisse ara d-yilin ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Akka tettwalim dagi bɣan ad walin lmatch-agi-ni i d-diffusin i l'écran géant-agi d-tewwi la direction de la jeunesse i t-yestalin, bonne chose. Aṭas n wid i d-iruḥen ad walin lmatch-agi-ni, mais en même temps ad heggin iman-nsen ɣef 4 ad walin tarbaɛt n tmurt-nneɣ. Akka tettwalim, wwin-d ikersiyen deg yixxamen-nsen, bac akken ad nzhen à l'aise, d acu ilaq ad tiliḍ gar imezwura. Ttawratin ṭṭef-itent-id quand même ɣef 9, nezmer ad d-nini 9 n yiḍ.